30 лет назад, в годы массового возвращения крымских татар на родину, в Ахмечите открылась Крымско-татарская библиотека. Она стала глотком свежего воздуха для педагогов, ученых, деятелей культуры, искусства и тысяч читателей. Айдер Эмиров стоял у истоков создания библиотеки. Biz bir qaç arqadaş tüşünip baqtıq, ne yapacaq olsaq, eñ er bir medeniy ya da böyle bir maarif işleriniñ esasında kütüphane olmaq kerek. 90 senesi Aqmescitteki şeer kütüphanesiniñ yanında bir filial etip açtılar bizni, bizim kütüphanemizni. O zaman bizim kütüphanemiz Lenina soqağı 23-nci evde yerleşe edi. Eki yıl anda biz yerleştik. Şu eki yıl içinde bu binanı devletten qaytarıp aldıq. Основатели Крымско-татарской библиотеки по крупицам собирали фонды. Men, Enver Özenbaşlı, bizim arqadaşımız, rahmetli arqadaşımız, kettik Moskvağa. Moskvağa barıp, anda Lenin kütüphanesinde şu kütüphaneniñ direktor muavininen tanış oldıq, Natalya Petrovna İgumnova, añlattıq. Bek añladılar bizni, dedi, pek yahşı, bizde eki-üç nusha olğan kitaplardan biz sizge bir miqdarını seçip berermiz. С самых первых дней создания библиотеки неравнодушные соотечественники приносили ей в дар рукописи, книги и документы, чудом уцелевшие во время депортации. 1990-ncı yılda biz endi topraqlarnı qaytarıp alğan vaqtımızda, o boş yerlerde evlerimizni tikken vaqtında, bu arada biz da halqımız böyle bir milliy kütüphane açtı. Ve onı öyle bir biz içün pek büyük bir emiyet taşığan yerde, Ruşdiye mektebiniñ yerinde, nasıl ki o vaqıtlarda bu Ruşdiye mektebi avam halq içün, qırımtatar halqı içün bir bilgi ocağı olğan olsa, doqsanıncı yılda İsmail Gasprinskiy kütüphanesi şu vazifeni devam eterek böyle bir milliy medeniyetimizniñ, milliy bilgimizniñ çoqrağı, bir çeşmesi oldı. Men özümni pek Bir, ne deyim, ğurur duyam, nasıl ki men de kütüphaneniñ fondlarına, işte, qolumdan kelgeni qadar onıñ zenginleşmesine bir isse qoştım. Ve bütün halq böyle yaptı. Ve bütün bu kütüphaneni şimdi bir, bir ayrı bir müessiseniñ bir teşkilâtı degil de, bütün bir halqnıñ variyeti demek mümkün. Sürgünlikten soñ elde etken eñ yüksek qazançlarımızdan biri bu kütüphaneniñ meydanğa kelgenidir. Ne qadar alimlerimiz, ocalarımız, yazıcılarımız ve adiy oquyıcılarımız faydalanalar ki, bu olar içün bir aqransız yardımdır. Men Lenin bayrağı gazetasında çalışa edim. Amerikanıñ Moskvadaki elçihanesi bizge muracaat etip, Bizge Lenin bayrağınıñ bütün yıllarnıñ podşivkalarını tekmil satsañız, biz istegen Amerika yengil maşinasını sizge berermiz onıñ qarşılığına, dep rica etken edi. Biz Vatannı satmaymız dedik de, olarğa bermedik. A o podşivkalarnı bes-bedava bizim kütüphanemizge berdik. Основу фондов библиотеки имени Гаспринского составляют труды известного крымско-татарского ученого Басыра Гафарова. Это материалы по истории Крыма, филологии тюркских языков, культуре и этнографии крымских татар. 2000 книг, свои научные труды и богатейшую библиотеку Басыр Гафаров завещал Крымско-татарской библиотеке имени Гаспринского. Уже в 1995 году в библиотеке насчитывалось 8 тысяч книг и других изданий. Библиотека стала центром для деятельности крымско-татарских ученых, языковедов и студентов. İsmail Gasprinskiy adına Qırımtatar Milliy Kütüphanesiniñ halqımız, medeniyetimiz içün ölçenmez qıymeti bardır. Hususan bizler doqsanıncı yıllarda qırımtatar tili ve edebiyatı bölüginde oquğanda derslerden soñ doğrudan bu bu kütüphanege kele edik. Çünki mustaqil iş, ilmiy işler içün eñ yahşı bir platforma ve biz mında qırımtatar tili ocası, mütehassıs olaraq yetiştik. Elbette, oca yetiştirilmesinde böyle fondlarnıñ olması, böyle imkânlarnıñ olması halqımıznıñ. Halqımıznıñ inkişafı içün hızmet ete. Золотой фонд библиотеки и уникальные экземпляры хранятся в отделе редких книг. Здесь кадиаскерские книги, газеты, журналы и крымско-татарские книги, изданные в Крыму до депортации, а также тысячи произведений крымско-татарских литераторов и многое другое. Elyazmalar meraqlı, çünki bular İdris Asanin kibi, Eşref Şemizade, Riza Halid kibi şairlerimizge aitler ve olar öz araştırmacılarını bekleyler, daima oquyıcılarımız içün açıqlar ve ondan da ğayrı, aytmaq kerek, nadir kitaplar arasında cenkten evel çıqqan çoqtan-çoq derslikler bar. Ayrıca mülkün aytmağa, İsmail Gasprinskiy zamanında neşir etilgen kitaplar aqqında, bular Altın fondumız demege mülkün. Крымско-татарская библиотека имени Исмаила Гаспринского регулярно проводит выставки, встречи с писателями, учеными, художниками. При библиотеке функционируют детские кружки, проводятся развивающие занятия. Bütün tedbirler yapsaq da, sergiler açsaq da, büyük-büyük böyle bir yubiley tedbirler de keçsek, elbette, bizler içün birinci bu kitap, bizim milliy kitap. Balaçıqlar keleler, oquylar, bir-birlerinen qonuşalar, til ögreneler. Elbette, episi bizler kitaphaneci, eñ birinci bizim böyle bir maqsadımız kitap, kitap, sevgi kitap aşılamaq ve bizim Medeniyetimizin, bizim tarihimizin bilmek içün, elbette, bütün işimizin yapamız. Bu kitaphanesine kelmege men begenem, mında çoq meraqlı malümat bar. Oquşta ocalar oqumağa maqaleler, ikâyelerni bereler ve men mında kelem ve er şeyni tapam. Сотрудники Крымско-татарской библиотеки зарекомендовали себя как талантливые специалисты и настоящие профессионалы своего дела. Bizim kütüphanemizde çalışqan mütehassıslar o derecede professional ki, ana rus oquyıcılarnıñ ögünde çıqıp iş yapıp, bizim kütüphanemizniñ işi aqqında ikâye etkende, ana olar ağızlarını açıp şaşıp qaldılar. O derecede istidatlı hadimler episi. Bugün olarnıñ 30 yıllığı qayd etilir eken, men can yürekten bütün kütüphane hadimlerini, onı teşkil etüvde iştirak etken ve biñlernen oquyıcılarını ve umumen halqımıznı bu tedbirnen hayırlamaq isteyim. Сегодня в фондах Крымско-Татарской библиотеки около 60 тысяч книг и печатных изданий. Библиотека имени Исмаила Гаспринского стала настоящим достоянием крымско-татарского народа.